Ljudi, kako ste mi ljudi? Jeste mi dobro ljudi? Šta mi radite? Eto vi meni kažite, ajmo sada sve. Šalim se malo ljudi moji, evo meni s vama, kako ste mi, nadam se da ste dobro. Lijep je dan u Zagrebu, sunčan, ajmo reći, bilo je sitno kišice, nešto hvala Bogu, pa sam izašao van, pa eto malo rekao baš super. A dobro je ljudi moji, nemamo vam ništa puno novo reći, jer nemam šta ništa puno novo da vam kažem. Eto, uživajte u videima, bit će dobrih videa, naravno, bit će sve boljih, ne brinite ništa, da na ovo još ovaj video za sad snim, pa ću vidjet možda, ali možda još jedan ili dva, tako da eto ljudi moji, pa se mi vidimo, neka dragi Bog čuva, majka Bože, sve vas pozdravljam, koje inače pozdravljam, ne nabravljam svaki baš video, ne bude pozdravljen, pa se mi vidimo. Uživajte mi ljudi, pozdrav, čao i vidimo se.